Patrick, koman sa va ? Sa va bien, Jean-Claude, bonsoir. Sa va ? Sa va, sa va, sa va. Alor, ou la désid rofé ankor in ti pé griyad ? Oui, pou nou manzé zis se soir, nou lé ant nou. Ah bon ? Hein, dakor. Alor, se soir, la griyad, koi ? Donk, kuis poulé dézosé, konm dabitid, hein, poulé. Voilà. La, nou na du por. Dakor. É nou na in ti morso kabri, nou va fé sa a l'indienne. Dakor. Hein, a la Gama, la sharkitri a la Gama, dan in ti morso kabri. Dakor, ba, voilà, a l'indienne. Voilà, on va faire ça à l'indienne, comme on avait l'habitude de faire, nos grands-parents faisaient auparavant. Ouais, ouais. Tout simplement, on va l'émincer et faire un grillade, tout simplement. Dakor. Hein ? Voilà. Mé ou la amenn dé létshi la. Hein, sa, poukoi sa, lé létshi la ? Donk, ou koné, moin, koman mi fé toultan, mé touzour avèk in frui de sézon. Soi sé frui de la pasion, soi sé karanbol. La, nou lé an désanm. Nou voudré bien fé in ti kuis poulé, asézoné o létshi, o piman. Asézoné o létshi, alor. Voilà, é o piman. Asézoné tradisionèlman, avèk tout lé sos k'on a, abitièl. É zis razout in ti kékshoz an plis. Donk, se sera zordi lé létshi. Dakor, alor. Donk, lé frui de sézon, hein. Sé lé frui de sézon, inikman lé frui de sézon. Voilà, hein. É pi le por, li, konm dabitid, avèk in asézonman. Ma vi k'ou na dé frui de la pasion osi, hein. Non, sa sé fé pou dékorasion. On pourra mèt dedan, on peut rajouter dedan, hein. Sétadir, nou, on rajout touzour in ti kékshoz, in ti frui, pou donn in ti plis a la viann. Ah, dakor, alor. Hein, mé dé frui de sézon an zénéral, hein, sé touzour dé frui de sézon. Dakor. Dakor. Donk, se soir, sé griyad, hein, é ansuit, in ti kari bishik. In ti kari bishik, konm sa fé la, parske ma gingn in kilo bishik, hein, la, sé la sézon osi, la. Donk, du kou, ba, ma fé in kari bishik o kotomili. Dakor. Hein ? Donk, le kotomili, lé la. Le kotomili, lé la. Lé la. Dakor. Donk, voilà. É bishik kotomili, ma fine prépar lé zépis, nou va fé talèr. Nou nora kèlk pèrsone va arivé, mé apré, nou va voir talèr koman nou fé. Dakor. Dakor ? Ok, pa de sousi. Bon, mé la, sa ou prépar, é pi apré, mi rovien talèr. Lé bon ? Ouais. Voilà, konm le por lé asé épé, sa transh, on va zis koup in ti pé pou pouvoir vréman lé zépis inprégné la viann, tou sinpleman, hein. Dakor. Pou gard in épésèr plito korèk, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé la, sa, sé in ti manz a dé, sa. In morso konmsa, kosto, la, non ? Non, non, néna los, i anlèv le gra, na pi gran shoz, hein. Pi gran shoz, la. Non, na pi gran shoz, hein. Ah bon, dakor, alor. Bon, si, pou in pèrsone, on va dir. Sé pou in pèrsone. In pèrsone, voilà. Dakor, alor. Hein ? Bon, mi koup in pé los konmsa, zis de manièr lé zépis i rant dedan. San tro séksioné, hein, zis kraz in ti pé konmsa, tou sinpleman. Promié shoz a fèr, i poiv bien, hein. Poivré, bien poivré. Ouais. Bon, parèy, moin, touzour le mèm prinsip, hein, sé dé poivron an grin k'on va konkasé tout de suit su la viann. Dakor. Konm i anvoy in maksimom de parfin, hein. Voilà. Recto verso. Voilà. Donk, kan nou na pti kantité, nou va itiliz in ti bak gastro, sinon nou va travay su in tab, hein. Ouais, ouais. Hein. Mé nou la déza fé su in tab osi, hein. Oui, voilà. La, konm sé an pti kantité. Na pa bonpé. Voilà. Voilà. Donk, nou va retourn la viann de lot sans, lot fas. Boit an métal, hein. Donk, le sak lé a l'intérieur, hein. É ben, du gou, sa, hein, i rehos le gou. Exactement. Le sézam. Ou yèm bien travay avèk luil de sézam, on diré, hein, non ? Mé néna in ti gou, in ti pé noizèt. Ti gou noizèt, in ti gou spésial, on va dir. Voilà. Voilà. Mé pa ke Maggi zordi, hein ? Néna osi. Néna osi, hein ? Ah, on aura dot viann avèk Maggi é dot viann avèk de soja, hein ? É in ti pé de sos d'huître. Sos d'huître par desi. Voilà, sos d'huître. Apré, nou va bien malaksé tout lé morso avèk apré, hein. É le tin. Mèm prinsip k'on fé konm dabitid, hein. Moulin ali le tin, hein. Voilà. De tout fason, on voi bien k'i na ke le fèy ki va retonbé su la viann, hein. Ah ouais. Hein, mé kan mèt desi, sé pli sinp, hein. Voilà. Hein, on va konmsa, li va masèr in ti pé desi. Voilà. On pé mèt de luil, ma la vi, la, non ? Pa ankor. Non, luil de sézam. Luil de sézam solman, hein. On la mi desi, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. La, on pourra mieux imprégner la viande. D'accord. Donc, la sauce va mieux entrer à l'intérieur. Voilà. An plis, la transh lé asé épès. Ouais. Donk, fo vréman bien antré dedan, hein. Ah ouais. On va éplucher les litchis, bien entendu. Ouais. Et on va enlever, on va utiliser que la chair, hein. Bon, le noyau, on va pas utiliser, hein. Bon, dans le petit mixeur. Le noyau, c'est pas comme Jacques, ça, hein. Non, non, non. Le grand Jacques fait bouillir, après il mange. Non, il fait griller, mais litchi, non, hein. Non. Voilà, donc, la chair du litchi. Nous, la semaine dernière, nous avons mangé un peu de litchi, de grain de litchi, de grain de Jacques, hein. Grain de Jacques. Toto l'avait fait bouillir dans de l'eau de sel, hein, et un bon petit peu de grain de Jacques, hein. Ah, c'est bon, hein, il retrouve un petit peu le goût de l'enfance, comme quand té lontan, té manz grain de Jacques le soir quand tu sors de l'école. C'est pareil, fromage rouge. Ben. Enfin, fromage tête de mort, on disait. Voilà, exactement. Ouais, c'est ça. Bouilli, oui. Oui, on peut faire griller aussi, hein. Griller, mais là, nous, on fait bouillir, là. Hein. Là où ça mixe le jus de litchi, que la chair, voilà, que la chair. Et avec deux, trois petits piments dedans. Piment dedans, hein. Au moins, ça donne un petit goût un peu sucré et pimenté en même temps, hein. Pimenté, voilà. Le litchi lé in pé an rotar sèt ané, hein. Oui, an plis, na pa bonpé, hein. Na pa bonpé, hein. É sé pa doné, hein. Ouais, ouais, ouais. À 6 euros le kilo. 6 euros. Mé li va désann apré. Oui. Kan ariv a koté Noël, konmsa, li sera, apré Noël, li sera à 2 euros, hein. Rouge et vert, hein. Piment rouge et vert. Voilà. Quelques petits piments, juste pour donner un petit goût. Voilà. Pimenté, c'est tout, hein. Voilà. Voilà. Et là, on va le mixer. Voilà. Donc là, on a la mixture, jus de litchi et piment. Et piment. Donc, on va mettre sur la, le piment, il pique, hein. Le piment, il pique, hein. Dégueu. C'est dégueu. Moi, je déteste ça. J'ai jamais goûté, en vrai. Piment et litchi. Piment et litchi par-dessus. Et après, on va mettre juste de l'ail, un petit peu d'oignon dessus. Ouais, ouais. Voilà. Là, le, l'ail, les oignons après, avant de faire griller, ou bien ? Avant de faire griller. Ah, d'accord. Non, on va mettre tout de suite, le temps de préparer. Ah, d'accord. Mais là, on a la viande, tout ce qu'il faut, là. Hein ? Ah ouais. Là, il est bien assaisonné, hein. Elle est bien assaisonnée. On va bien laisser macérer tranquillement. Là-dedans, on a des oignons, on a de l'ail, et après, on a de fruits de la passion. Un petit peu de fruits de la passion. Fruits de la passion, hein. Donc, on va juste mixer un petit peu. Fruits de la passion. Donc, comme il est très juteux, hein. Ah oui. Voilà. On va tout mélanger là, il va mixer et mélanger, hein. Vraiment spécial ce soir, hein. Ah ouais, pour le porc, là, il est vraiment, vraiment fruité, hein. Voilà. Ah, entre le litchi, le fruit de la passion, il y a bien son dose de fruits, hein. Voilà. Et tout ça, ça va pas cramer quand on fait griller, non ? Non, parce qu'on n'a pas un feu qui est trop gros, un petit feu qui est très doux, donc il n'a pas le temps de brûler. Ah bon, d'accord. Voilà. Un petit peu de l'autre côté. De toute façon, il va pénétrer dans la viande, hein, il va pas rester en surface comme ça, hein. Voilà. Là, pour le porc, on est bon. On est bon pour le porc ? Pour le porc. On laisse macérer un petit peu, là. On va mettre dans le bac. Ouais. Hein ? Et il va macérer un petit peu là, en attendant que le feu, il prend de l'autre côté. Voilà. On va préparer les autres parties, les autres viandes après. Oui, voilà, pareil. Même assaisonnement. Même assaisonnement. Donc, on mettra pas de fruits dans le poulet, par contre, hein. Ah ouais. Hein ? Hein ? Bon. Lui seulement un assaisonnement un peu plus simple, hein. Un peu plus simple, comme on fait d'habitude. Ouais, ouais. Dans le petit mixeur. Les oignons, un petit peu l'ail aussi dedans. L'ail. Oignon, donc l'ail, on a dit, là, voilà. Donc l'ail, pareil, même principe, hein. On va perdre le temps, on va juste écraser la gousse d'ail. De toute façon, là, ça va vite, ça. Oui, ben voilà, on récupère que la gousse, hein, qui est déjà épluchée, hein. Ah ouais. On l'enlève dans sa chemise. Voilà. Il appelle la chemise, ça, hein. Ah, je savais. Ouais, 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 ouais. C'est vrai ? Parce que na plein de moun i fé kui l'ail avèk la shemiz. Ah oui, je sais qu'on fait griller. Oui, qu'on fait griller avec la chemise. Voilà. Ouais. Par contre, pour le poulet, on mettra que le côté viande, hein, le côté peau, les épices vont pas rentrer dedans. Ah, pas besoin, hein. En tout cas, là, il va pas, voilà, il va pas rentrer dedans. Ouais. Mais poivre, oui, le thym, oui. Juste pour un petit peu le côté un peu salé, hein, parce qu'on peut pas mettre de sel, on peut pas mettre sel normal, ouais. Sucré salé. Non, non, non. Par contre, moi, quand j'utilise des sauces, quelle que soit sauce d'huître, sauce soja, je mets pas de sel. Pas de sel. Après, éventuellement, si on a besoin de réajuster lors de la, quand on va manger, oui. Ah ouais. On a des sels en fin, mais dans la cuisson, c'est pas la peine. Parce que les sauces sont assez salées, hein. Sauce Maggi, hein. Maggi ou poivre, bon, c'est pareil, hein. Pareil, mais là, on va changer un petit peu, hein. Le côté, c'était siav, là, maintenant, c'est sauce de Maggi. Maggi, hein. Le sel chinois dessus. Un petit peu, pas beaucoup, hein. Toujours pareil, poivre, hein. Voilà. Après, on va mettre assez de poivre, hein. C'est bien poivré quand même. Bien poivré. Voilà, c'est une grillade, hein. La viande, hein. On va bien faire entrer la sauce. Voilà, hein. Voilà, et là, on va changer de côté éventuellement. Là, on va prendre côté peau et quelques petites épices dessus, poivre, un petit peu de sauce dessus, tout simplement. Voilà, ok. É apré, tout lé sos ki, anfin, tout lé sos ke la, nou va mèt dan le bak gastro, hein. Dakor, ok, alor. Nou va mélanzé avèk. É sa la, kom sé la périod de Noël la, oui, é bin, zénéralman, sa sé kékshoz ke tout lé kréol i fé sa, lé griyad la, hein. Griyad, oui. Zénéralman, le soir de Noël, sé touzour dé griyad, hein. Mèm an tan normal, zordi, avèk lé problèm k'nou na de santé, sé vréman, sé bien de manzé dé griyad, hein. Ah ouais, ouais. Parske sa, sé in viann sèn, na pa tro d'luil, na pa rien dedan, hein. Ouais, ouais. Sé kui a la brèz, sé bon, hein. É sé vit fé, an kèlk minit, nou fé in griyad, hein. Ouais, ouais. Kèlk minit, oui, mé anfin, in pé d'asézonman, hein. La préparasion, bien sir, fo préparé, hein. Voilà, hein. Bon, par kont, nou la romarké, sé dé poulé péi, hein, sé pa dé poulé inporté, tousa, hein. Ouais, ouais. Sé dé poulé péi, hein. Sé pa dé kuis de poulé an boit, an karton, hein. Konzélé, non. Non, non, non. Sé poulé fré, hein, poulé fré, hein. Ah ouais. Hein, parèy, hein. Osi, parèy. É la, nou va lès maséré. Ouais. É la, ou la mèt in ti pé luil de sézam osi par dési, hein ? Ah non, j'ai oublié. J'ai oublié. On va le faire, on va le faire un petit peu tout de suite, de l'huile de sésame. Oui, oui. Voilà. Isi, lé zot morso isi osi. Voilà. Bon, mèm si on oubli, sé pa grav, on pé rajouté apré, hein, sé pa in sousi, hein. Rajouté apré, hein, pou la masérasion, hein. Voilà. Sos la. Ouais, on va rien perdre, hein. On va remettre dedans le bak. D'accord. Voilà. On va attaquer le bri. Voilà. Hein ? Mais pour ça, on allume le feu avant, hein. Bon, on va allumer le feu. Pourquoi ? Parce qu'on a besoin de griller certaines épices pour pouvoir donner les saveurs. Ah, d'accord. Donc, on va allumer le feu avant. Après, on va attaquer le cabri. D'accord. C'est bon, hein. Voilà. Bon, je vais garder mes gants que j'ai cuisinés, enfin, préparer la viande. Après, je changerai de gants pour le cabri après, hein. D'accord. Donc, le gant va prendre pour le charbon, hein. Donc, barbecue propre, lavé et tout, hein. On va mettre du charbon dedans. Ben, kosa ou mèt dan tout lé pla la ? Ah, c'est des petites serviettes. Petites serviettes ? Voilà. Ah bon ? J'aime bien mettre mes petites serviettes. É ou mèt in né avèk la sèrvièt, konmsa ? Et je mets toujours un petit nœud, voilà. D'accord, ok, alors. Bon, bon, hein. C'est bon ? Ouais, joli, joli, joli. Merci, c'est gentil. Ouais, une belle table, hein ? Bah oui, hein. Après, il faut trouver, il faut réussir bien la cuisine, alors, ce soir, hein ? Ah oui, parce que moi, de mon côté, ma déco, je trouve qu'elle est bien. Mais maintenant, zot, mi pans ke zot, sé bon, hein. Papa, pas de problème, lui, avec son grillade. Et moi, mon kari bishik tout à l'heure, une lettre à la poste. Ça passe aussi, exactement. Une lettre à la poste, hein. Donc, c'est parfait. Lé bon, alors, ok. À tout à l'heure. Lé bon, ok. Charbon, des cubes, cubes pour pouvoir accélérer le feu, hein. Ou la mèt dé kib, dé ti kib à l'intérieur ? Cubes à l'intérieur, pareil, cubes, la pointe de produits chimiques dedans. Voilà. Pou in shalimo, hein. C'est mieux, comme ça, il chauffe un petit peu le charbon, ça ira plus vite. Ouais, ouais. Hein. Le charbon, il est bien sec, hein. Bien sec. Oui. Ah, vite là. Oui. Éviter du feu pour pouvoir griller le silon. Ouais, hein. Donc, comme c'est un épice indien pour le cabri qu'on va faire, on va faire griller le silon. Ah ouais. Donc, un petit peu comme i fé dan in sérémoni malbar. Pareil, c'est exactement pareil, hein. Parce que, en fait, cabri grillé, c'est généralement dans une cérémonie, ça. Voilà. Hein ? Bon, soit on fait sur un feu de gaz ou quoi que ce soit, mais là, on a le feu, là, donc pas de problème, hein, on peut faire ici, là. Et là, vous allez voir le truc qui va éclater. Ça pète un peu, hein. Ça va éclater. Ouais. Et ça va donner tout le parfum qui va ressortir. Ouais. Régulièrement, de façon, ça va pas brûler, hein. Ouais, faut pas laisser brûler, hein. Parce que si brûlé, pas bon, hein. Non, ah non, ça va devenir amer après, hein. Ouais, ouais. Voilà. Pas brûlé, juste torréfié. Ouais, ouais. Et on va l'écraser pour pouvoir additionner, ajouter dans la viande après. D'accord. Bon, allez, bon, alors. Hein ? Et là, on a un pilon. Un petit pilon, hein. Voilà, donc, directement. Et là, c'est écrasé. Voilà, tout simplement. Ah oui, là, il est chaud, hein. Il lève, hein. Ouais, il lève, hein. Ouais. Ouais. Là, ça tranche la viande, hein, parce qu'il faut pas qu'il est épais, ça, hein. Voilà. S'il est épais, il a du mal à griller, parce que c'est quand même... Moi, à la limite, je vais quand même enlever l'os dedans, à l'intérieur, hein. On va pas griller avec l'os. Normalement, c'est dans la cuisse qu'il fait griller, mais là, c'est un petit morceau palette devant, enfin, un morceau là. Hein. Bon, à la Gama, il y en a cabri aussi, là, actuellement. D'accord. Et donc, en fin d'année, on aura pas mal de produits, hein. Na rienk lapin, li, apré, hein. Parce que ma demandé un lapin ce matin. Ah oui. Ouais. Elle dit, non, lapin, après, lapin, il peut avoir sur commande, mais là, il y avait point de lapin, hein. Parce que le projet, c'était de faire une grillade de lapin, là. Lapin ce soir, oui. Mais bon, ce sera pour la prochaine fois, hein. Prochaine fois, prochaine fois, hein. Voilà. On va élargir, on fait une seule tranche, on va juste élargir un petit peu. D'accord. Même à la limite, après, il peut recouper et remettre un petit peu sur le feu si au cas, elle est pas bien grillée à l'intérieur, quand même, hein. Non, mais on va juste désépaissir, hein. Voilà. De tout fason, la transh lé pa épès, donk nora pa de problèm, hein. Ah, bien zoli, hein ? Ouais. Sé in kabri, hein ? Ah ouais. Silon par dési. Silon k'nou la griyé é ékrazé. Ouais. Pa mèt tro non pli, hein. Ouais. Hein ? Dakor. Par kont, zinzanm, sé osi in épis pou kari indien, hein. Ouais, ouais. Sèl avèk zinzanm. Sèl é zinzanm. Donk ladan, pa de siav, pa de... Non, la pa de siav, pa rien. On est d'accord, hein. Sé indien, hein. É sa, i mèt pa luil sézam osi, sa. Voilà. Non, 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 non. I mèt de luil normal. Luil normal. Hein ? À l'indienne, hein, comme Malbar La Réunion i fé, hein. Exactement, comme auparavant. Ouais, ouais. Voilà. Là, on voit bien qu'on met bien le sel quand même, hein, parce qu'il y a pas de sauce du tout là-dedans, hein. Ouais, ouais. On va changer de côté. Côté. De côté. Voilà. Donc, on va un petit peu aussi. Par contre, moi, avec cabri, j'aime bien un peu de kotomili. Kotomili. Ouais. Hein ? Ça, c'est vraiment dans notre gène, ça, hein. Bon, lé jan va kriyé isi avèk kotomili la, mé dan kotomili, dan kabri, na pa de problèm. Ah ben non, sé in épis indien, hein. Mé moin, de tout fason, mi sa fé in kari bishik talèr. Ouais. É mi sa mèt mon kotomili konm mi fé labitid, hein. Oui, voilà. Donc, voilà. De tout fason, sa, kisa sa di amoin in afèr, hein ? Mé freedom, hein ? Koté. Ah, de tout fason, kotomili é indien, sa i marsh ansanm, hein. Bon, m'apèl Bobby, sinon apré-demin. On va voir. Bon, coucou Bobby. Gard anou, ya. É tout la bann Freedom, hein ? Sa va, la ? J'aurais pas dit charal, mais... Charal, oh, ah, oh. Kotomili dan le pork. Non, nou manz pa bèf. Sé pa pork, sa, sé pa pork. Sé koi ? Sé kabri. Ah, té, mé sa lé zoli, kabri la. Regard le silon dési. Non, i nou mank kékshoz de trè inportan. De luil, hein ? De luil é in ti pé de masalé. Ah, in pé masalé. Mé masalé, ma mèt aou le masalé la, la. Li lété la, lot koté, laba. Ah, ben voilà. Voilà, sé in masalé san piman parske i koné pa si ou razout in pé piman dedan ou pa. Hein, konm la, nou na in pé marmay, vo myé pa razout piman, hein. Mé Malbar dan sérémoni Malbar, la, i mèt piman dedan, masalé, anou masalé, koi, i mèt tout piman, nou yèm sa, hein. Mé non, lavé le dé, lavé avèk piman é san piman, donk ma préféré pran san piman parske nou na déza le marmay la, donk du kou, fo fé atansion, hein. On va pas mettre trop quand même, hein. Ouais, ouais. Voilà. É la, le masalé dési, hein. Bien saupoudré. Ouais, ouais. La, ou mèt in ti pé safran oubien ou mèt pa, ou mètré ou mètré pa ? Ben, moin, mi mètré in ti pé, mé apré, selon lé gou, ou la di amoin talèr la, ou mèt pa, hein. Ben, moin, mi mèt pa kan le masalé lé bien zone, i zoni bien, mé la, on diré le masalé la, i zoni pa tro, non ? Moin, mi pans ke li lé zone kan mèm, hein, parske an zénéral, li lé pli noir. Ouais, ouais. La, mi trouv li lé in pé zone. Soi li lé pa tro griyé. Voilà, ben, si lé in pé zone, pa bezoin, hein. Non, la pa bezoin. La, lé pa la pèn, hein, parske mi pans ke, voilà. Voilà. On va mettre assez quand même, ça va bien teinter la viande. Donk, i mank zis de luil a mèt. De luil. Ah. É la, donk, kan ou mèt de luil, fo mèt dan le bak gastro, sinon luil va partou. Voilà, va tonm partou. Hein ? On va prendre un petit bac. Voilà. Alors, na lèr bon ? Ah, moi, j'aime beaucoup ça, lèr bon. Sé pou sa, moin, lé samdi soir, kan i fé griyad konmsa. Ah bon ? Trankil, an mod chill, hein. Ah, sé bon, sé zénial. Bon, bon. Le cabri, c'est mieux d'être macéré un certain temps, c'est beaucoup mieux, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein ? On va attendre de l'huile arriver. É sa, i manz apré avèk in ti pé sitron, sitron galé par dési, hein. Voilà, on a du citron galé ici. La, la sitron la. Voilà, citron pays, hein. Citron pays. Citron galé. Ouais. Donc, avant de manger, on va presser bien un bébé du jus. Voilà, hein, exactement. On va vérifier si le sel tout à l'heure est bon. Oui. Hein ? Bon, après, on peut ajuster si jamais c'est nécessaire, hein. Ouais, ouais, ouais. Parce que là, on va mettre un sel mélangé avec gingembre. Gingembre. Voilà. Sel Saint-Leu et gingembre, parce qu'on a plusieurs modèles, hein. Ouais. Sel gingembre, hein. Voilà. Voilà. Exactement, hein. Ben, dan le sel de Saint-Leu, sé in pé pli facile, sa. Ben, il y a sel piment avec vanille. Ouais, ouais. Il y a plein, plein de produits, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Faut bien noyer dans l'huile. Bien noyer dans l'huile, hein. Parce que sinon, la viande va être trop sec, ça va être immangeable, hein. Ouais, ouais. Et puis après, kan li griy, fo li griy in ti pé avèk de luil. Avec de l'huile, voilà. Voilà, hein. Voilà. D'ailleurs, généralement, i fé masèr ali dan in sos ke i prépar avan osi, hein. Avec beaucoup d'huile, voilà. Hein, généralement, on peut le faire, hein. Hein, i prépar ali a baz d'in sos a baz d'huile. On va bien laisser l'huile entrer dans tous les parties qu'on a cisaillées là. Hein ? Après, cabri, c'est un peu spécial, hein. Ouais, ouais. Par contre, je pense qu'ici, on va quand même le Dékoup in pé. Ouais. Dékoup in ti pé, hein. Parce que là, je pense que les morceaux, voilà. Parce qu'on a des morceaux là plus gros, hein. Voilà, hein. Voilà. Ça, c'est la partie dans la graisse. Ah, lé bon osi, la parti dan la grès la, hein. Ah oui. Omoin, konmsa, sé li va donn in ti pé le koté in ti pé gluant de la viann, hein. Voilà. Voilà. Alors, on a désépaissi aussi cette partie ici aussi. Oui. Ouais. Ah, miam, miam. Donc, on va mettre un petit peu plus, Bon, ou la u tes invités au téléphone ? Oui. Ah, lé bon, alor. Ok. Ah non, sé sir konmsa. Ils sont en route, t'inquiète pas. Ouais, ouais. Ben, i ariv. Invité surprise. Ouais, décidé au dernier moment. Invité surprise. Voilà. Ti pé de masalé ankor, parske nou la plis ou moin sizayé la viann, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. É la, nou va pozé dan se sans-la, dan le bak. É la, nou va mèt de luil. Ah, i fé bo, hein ? Ah, i fé bo. Hein ? I fé bo, il y a un beau ciel, oh là là. C'est beau ce soir. Bon. On va laisser réserver tranquillement. Ouais. On va mettre là. Et voilà, ben, la, nou néna le poulet, le porc qui a été macéré aussi un petit peu en avance tout à l'heure. Hein, le porc qui a été fait avec des fruits de litchi, puis de la, Oh là là. Là, c'est le cabri. Et cabri, ça. D'accord. Donc, trois viandes ce soir. Et avec, Ah, mais la ananas aussi, on l'a pas fait. Oui, la, tu mets trop de fruits, tu vas tuer le fruit. Ah bon. On a aussi des saucisses. Ah, on a des saucisses. Pour les enfants. Ouais, mais ça, c'est, ça, c'est acheté, qu'on a acheté, on va juste faire griller, hein. Faire griller, justement. Bon, y a rien, y a pas de travail à faire dessus. Donc, un petit bout de viande, là, peut-être, là. On va pas jeter, hein. Faut pas jeter, faut pas jeter. Ça, c'est cabri, hein. Ah, cabri, cabri. Et c'est pas donné, cabri, hein. 26 euros, 27 euros, 28 euros le kilo, là. Ah oui, quand même, hein. Ah ouais. Ben bon, on n'a rien fait, on a acheté, juste fait griller, hein. D'accord. Voilà. Ça, au moins, comme ça, les enfants peuvent manger un petit peu plus tôt. Voilà. Hein ? Donc, voilà, avec du pain, saucisse, c'est bon. Voilà, voilà, hein, parce qu'ils vont pas attendre, le cabri prend un peu de temps, hein. Non, prend un peu de temps. Même la viande, ça va prendre un peu de temps. Ouais, ouais. Hein, d'accord. Bon, comme prévu, j'ai changé de dent, hein. Ah ouais. Voilà. C'est bon. Non, non, tous les jours. Le bien de dire. Voilà, changer de dent. Ah ouais. Après, il y a un petit truc que je voulais peut-être rajouter. Il y a une personne qui a dit un commentaire, quand je disais banna, banna. C'est pas un mot vulgaire ou quoi que ce soit, hein. Ouais. C'est juste un terme pour dire les autres. Voilà. Et banna, c'est-à-dire, cette bande-là, c'est en vieux français, cette bande. Ouais, ouais. Banna. Mais c'est un vieux français, banna. Mais c'est juste pour dire les autres, un autre groupe. C'est tout. Voilà, voilà. Il y a rien de vulgaire, il y a rien de quoi que ce soit, hein, c'est juste. Exactement. Voilà. Hein, exactement. Petite précision. Mais c'est bien de le dire. Hein, c'est bien de le dire. Voilà, petite précision là-dessus. Voilà. Hein. Bon. Bon, alé oir banna té laba, moin, alor. Voilà. Tourn in ti pé, moin, konmsa, li lé bien kui partou, hein. Voilà, parske néna in morso lé toujour blan dsou é in koté tro kui. Donk, ouais, ouais. Mé la, par kont, fé atansion, lé trè, trè sho, hein. Bon, koté po, konm dabitid, hein. Koté po, toujour. Voilà, toujour, hein. Ah, moin, mi koné Tony. Philippe, koman sa va ? Ah, sa va bien. Ou lé bien ? Ah, on est bien, ça va bien. Ah bon, on est une soirée grillade, alors ? Ouais, soirée grillade ce soir. Soirée grillade. Là, c'est novembre, donc du coup, là, tout le monde fait grillade, là. Hein, c'est la saison des grillades. Ah oui, en plus, elle est bien préparée, elle est propre. Ah, ouais, ouais. Ah, elle est jolie, jolie, jolie. Ah, Patrick, li, la, avec Patrick, la, sa, sé son afèr, sa. Sa, sé son afèr. C'est la propreté, son min lé stérilizé avan. Ah oui, c'est un spécialiste. Ben, ben. Bon, Julie, vien, oh, vien gardé, vien. Ah oui, parske, ah oui, i èm pa tro la fimé, oh. Hein ? Hein ? In ti pé la fimé, hein ? La fimé lé bon. La fimé lé bon, hein ? Lé bon. Allez. Coup de main de papa, il a mangé. Ah, coup de main de papa, il a mangé. On va goûter un petit peu, hein. Ah oui, c'est un joli coup de main. Ah. Ouais. Ça, il passe bien après. Pankor bon, ya ? Bon, non, pankor. Pankor. Néna sèrtin lé kui, nou va tourn in pé, shanj in pé de plas. Ouais, ouais. Bon, apré, nou va gouté kan mèm in foi, mé kan sa doi èt kui. Ouais. Ça va vite, hein ? Ah oui, ça, c'est le poulet désossé, ils ont enlevé les os dedans. Ouais. Ça va aller vite, hein. Surtout tourner régulièrement de façon la viande ne coule pas. Ouais, ouais. Saisis pas la viande, faut rester moelleux. On attaque le porc tout de suite, hein. Allez, il faudra un petit peu plus de cuisson, il veut ça, hein. Parce qu'il est plus épais quand même, un petit peu plus épais, hein. Ouais. Patrick mange, Patrick, Philippe mange porc. Ah, bien sûr, ouais, bien bon. Ah bon, hein ? Ah oui, porc, c'est un bon viande, ça. Et ça, c'est le porc qui a été assaisonné, allié à Total, là, hein. Tout légumes, tout fruits dedans, un paquet de sauce dedans. Ah, ben, c'est bien assaisonné. Si tu manges pas porc, pas que tu perds. Ah oui. Ah, il perd beaucoup. Papa, il est parti à 98 ans, il mange toujours le porc. Ah. Rien fait à lui. Et aujourd'hui, le porc, franchement, c'est une viande vraiment aimée. Ah ouais. Ah, lé griyé, hein, oui, ça va, là. Ça va, hein. La sauce monte un peu puissant. Un peu trop puissant, là. Ralentit un peu. Hein ? Le poulet, lé prèsk kui. Lé prèsk bien kui. Lé kui. Ah, kui. Lé kui. Lé kui. La mi konsèrv de l'aluminium kan mèm, de fason, il reste un peu sec, garde la chaleur, hein. Hein, d'accord. Hein ? Et le porc, lui, ça va, ya ? Ça va. Apré, nou nora in plas, té la, pou mèt lo kabri, lo kabri, té la. Apré, ouais. Hein ? In ti pé dolo isi, Viran. Voilà. Ah, li sa pran lo rolé. Voilà. Ouais. Voilà, Jean-Claude. Donk, konm prévu, voilà, la, nou kouv avèk laluminium. Konmsa, la viann va rès sho ziska lèr k'ou manz. Ziska kan ou manz, hein. Ziska kan ou manz, voilà. Voilà. Li va kontinié a kuir lézèrman, on va dir, hein. Ouais, ouais. Donk, voilà. Mé la, li rès konmsa. É nou pé mèt in kouvèrk dési. Mèt in kouvèrk dési, hein. Nou mèt in kouvèrk. La, nou va lo rézèrv isi trankilman ziska o repa. Voilà. Donk, nou va fini lo por. Lo por, i fé dé gro morso, i fé dé ti transh, sa va kuir pli fasilman. In ti pé su lo fé, hein. Voilà, sa va kuir pli fasilman. Ouais, rogard, lintérièr lé pa kui ditou. Voilà. Hein. Voilà. Nou va kuir la parti ki lé pa ditou kui. Dakor. Voilà. Konm la viann lété trè épès, nou pé touzour modifié konmsa. Apré, sa kabri, rogard bien, hein, zépis i rant dedan, luil la ni koulé zépis. Ah oui, ouais, ouais. Ah ouais, bien maséré, hein. Bien maséré, hein. La, li lé bien maséré, hein. Voilà. Sa mèt pa. Apré, in ot fourshèt pou lo kabri. Ouais, ouais. Moin, mi mélanz pa. Mélanz pa pou lo por, hein. Voilà. Kabri, fourshèt kabri. Voilà, on mélanz pa. Fourshèt por, fourshèt por. Voilà, on mélanz pa. Voilà. Lé zépis pou lo bishik. Hein, ladan, nou na dé zoignon, dé zéshalot, hein, nou la fé. La, sé lo ti lay avèk zinzanm, in pé de kotomili dedan, in ti kub de poulé a koté, mé la, sa, sé moin, zoignon vèr. Touzour in ti pé de kotomili, apré tomat é safran dan in instan. Donk, sé ou ki sa fé lo bishik, hein ? Eh ben oui. Oui, parske si o ka sé moin ki fé, apré pèrsone i film amoin, hein. Voilà. Sa, sé lo bishik. Donk, ou va fé. C'est toi le maître de la caméra. Dakor, alé, bon. You are the master of the camera et moi, mi lé la maîtresse de la cuisine. Bon, fé pa tro, hein. In ti pé, mé pa bonpé, hein. Donk, ou fé koi, la ? Mé bon, néna tout lé zépis, lé bon, lé fré, la, hein. É ou koné, mi fé koi, la ? Mi koné, oui, mi fé koi, la, lé bon, voilà. Mé, hein. La, ou alim lo fé, bien sir. La marmit lé prop, ma fine nétoiyé. Lo bishik, kan té fine nétoiyé osi. É lo kuiyèr, ou la ramené ? Parske lo bishik, pou nétoiyé, la, hein, i fo ke ou gard si na pa lo ti grin galé dedan. Ou mèt out linèt. Ah, moin, mi mèt mé linèt é in grin par in grin. Bishik par bishik, grin par grin, ou tri sa konm i fo. Voilà, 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 hein. Bon, kuiyèr, ou la ramené ? Ah, ou kuizine, fo bien amenn tout pou ou. Eh, sa, sé pa in kuiyèr, sa, sé pou fé krèp èk pancakes. Non, mé sa, lé bon, sa, pou tourn zépis dedan, hein. La, dèk li lé sho, ou na de luil, sé Disio 4 ke nou itiliz zordi, parske i fo in bon luil pou pouvoir, in bon produi, hein, in bon produi, sé in bon luil, hein. Voilà, donk lé bon produi. É touzour l'incontournable, lo kotomili osi, hein, k'on oubli pa. Voilà, et d'ailleurs, mi salu la petite dame du marché du Colosse, hein, la petite malbaraise du marché du Colosse qui se reconnaîtra. On lui fait un gros bisou et encore merci pour tous ces légumes et pour tous ces fruits ke lé bien fré, ke lé bien zoli. Dakor. É la di kotomili, ankor demoun i kri kan mèt dan bishik, la di kontinié mèt. Mé bon, mèt in pé luil dedan. Bon. Alor, ou néna in shifon la, hein, madam in shifon. Hein, alé, bon, alé. Ouais, ouais, madam la kuizinièr, respé tout. Ou koman ? Lé bon, vien gard in ti kou kosa néna la. Oui, mé la, sé la kuizine, alor. Lé bon, é ladan, rogard, hein, sa sé dé zéshalot, hein. Oui. É avèk lé zéshalot, éshalotes, pardon, hein, é ben, lé méyèr pou fé la kuizine, hein, sirtou parske lo gou lé diféran, hein. É lé zéshalot, i donn se ti gou sikré partikilié ki fé ke à la cuisson, c'est excellent. Dakor, hein. Non, mé la, sé in éshalot la pou k'on puis voir, hein. Hein, nou va mèt ali dedan, hein. Ou pé mèt ali an antié, i pas osi. Mé bien, madam ki fé kui bishik, i mèt lay an antié. Ah, mé lay apétisan osi, hein. Ouais, lay, mé pa... Oui, lay. Bon, mé la, sé parske la, luil, à mon avis, li lé sho, hein. Hein ? Pa mèt in pé de sèl dedan, hein. Non, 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 na de sèl déza dan lo mélanz ke moin la fé laba. Hein ? Donk la, tout de suite, lé zoignon, hein. Komans avèk lé zoignon, konm d'abitid, hein, pou pa shanzé. Lé zoignon, bien sir. Hein ? Voilà. Sa, mi rékipèr. Sa, mi mèt tout dedan. Lo fé lé kan mèm asé for pou pouvoir sézir lé zoignon, hein. Hein, parske i fo li kui in ti pé rapidman, hein, parske si li kui tro lantman, la, hein, épi li shanz pa de koulèr. Fo li shanz in ti pé de koulèr, hein. Voilà. Donk la, sé vréman venir l'oignon, ke sa prenn bien la marmit. Bon, la, sé bien parske sa kol pa. Sé dé zéshalot, hein. Dé zéshalot, pardon. Nou présiz, hein, éshalot. Éshalot. Bishik a éshalot. Voilà. Voilà, la, mintnan, nou fine fé suiy ali. Suiy, suiy ali, suiy, voilà. Suiy, hein. Mé la, in pé, défoi, i fé, non, i fé, i fé pa sué, i fé in pé... Non, non, mé vo myé fé sué de tanzantan, i fo sa, pousièr tin, lé inportan sa. Ouais. Bon, parske si sé tro fasil, sé tro fasil. Bon, rajout tes épices dedans maintenant. Alors, dis-moi, il manque l'ail, gingembre. Ben, la fine fé, tout est prêt, tout est là. Voilà, ma fine fé tout pou la. Ah, sé sa, alor. Ah, bon, dakor. Dakor. Sa, in ti koup de poulé, ou rajout dedan tout de suit, la. Alors, kosa ou la mèt in pé ladan, hein ? Alors, ladan, néna de l'ail, du gingembre, li lé vèr parske ma mèt kotomili, ma la mixé avèk. É sé dedan. É néna in pé de sèl osi dedan. Hein ? Dakor. Voilà. Omoin, néna in ti koulèr in ti pé vèr, hein. Voilà, mé mi èm bien, moin, in ti koulèr vèr konmsa. Ah ouais, apré, néna in bon ti gou kotomili dan le kari bishik. Tu vois ? On adore, on adore. Gard sa, koman lé gayar, lé zoli. Ah, lé gayar. Hein ? Èske mi mèt in ti pé safran la ? Non, non, pa safran tout de suite, mé le tin tout de suite, ou pé mèt, hein. Voilà. Voilà. Hein ? Mi èm bien. Le ti kib de poulé, de poulé. Mi èm bien, moin, hein. Parske ou èm sa bien, é sé vré ke sa réhos le gou. Mèm kan mi fé in kari poison. Ou mèt toujour in kib de poulé. Ouais. Bien, é mi, sé parske konm in kari poison, mèm. É je valide, hein. Sé ékselan. Rapèl koman la fé mon ti kari poison rouz la, kan ou la fé. Voilà, toujour in ti kib de poulé, konmsa, lé bon. Mé la razout le ti kib de poulé, lété ékselan. Voilà. É apré sa la, pou pa ke li kout tro, pou donn in ti savèr ankor pli kréol, regard sak ma la amené la, hein ? Kékshoz de bien shé nou. Le ti rom blan. In ti rom blan, voilà, in ti pé dedan. Pa bokou, pa bokou, parske sinon, le gou pa bon, hein. Mé bon, dakor, voilà, voilà. É la, ou mélanz ali bien. Hein, nou noré pu fé flanm ali, hein. Oh, poukoi pa ? Eh non, lé bon. Ou vé pa, hein ? Non, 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 non. Lès ali, lès pou lézot. Lès sa pou lézot. Ouais, sa ti flanm in pé la. Ah, nou, mé bon. Nou flanm pa, nou. Ouais. Ah, nou flanm. Ou pé razout in ti pé de tomat dedan, si ou vé, pou déglasé in pé avan li, avan. Mé tu aimes bien les foutons, toi, quand même, hein ? Mé non. Ouais. É la, ou la vu, hein, sé kékshoz ki va toujour avèk sa. Le tomat avèk safran, sa sé lé dé marié trè, trè bien. Sa sé le malbar, sé tu di resort la, hein ? Voilà, voilà, voilà. Le malbar la, la. La, hein ? Sa, ou mélanz ali bien. Sa sé la baz de la sos kréol, in pé amélioré, ou in pé customizé pou, au goût de chacun, hein. C'est ce qu'on aime. É la, sé pa in zorèy ki fé sa, in kréol, hein. É in kréol, moin, mi èm bien, moin, défoi, de razout in ti truk dedan. Sa ti di ke bishik fé konmsa, konmsa, konmsa la, hein. Ébin, pétèt parske li la pa anvi de gas son bishik. Hein ? Mé moin la, hein, mi koné, moin, mon afèr, moin. Mi fé ali égzaktoman konm in kari poison. Li koné son travay, li. Mi fé ali égzaktoman konm in kari poison. Hein ? Voilà. La, ou kouv ali, lès ali kui in ti pé. Dakor. É apré, konmsa, ou kraz. Èske i razout in ti pé dolo ou pa ? Non, pa ditou. La tomat la, lé sifizan. La tomat lé sifizan. Ok. On a couvert la marmite et ainsi, donc, on va laisser cuire un petit peu. Donc, on n'a pas rajouté d'eau. On va laisser la tomate faire sa propre eau. Ça va être en sauce, tout simplement. Et puis, ben, après, on va rajouter le bishik. Ouais, mé avan la, hein, pou ke sa soi in ti pé vèr, ma fé in ti pé de queue d'oignon, hein. Queue d'oignon. Sé le koté in pé blan de l'oignon, la, hein. Et ça, on rajoute pas tout de suite. Tu le rajoutes après dans la sauce. Tu veux que je le mette tout de suite ? Oui, ben, ouais, ouais, ouais. Sé bien, hein ? La sauce, elle est bonne. Ah, ouais, ouais. Oh, mais alors, ce petit plateau vert assorti comme ça. Sa, sé moin la fé sa, se ti plato la. É la, lé bon, alor. La, sé bon. Donk, i vé dir ke ou la fine sonn la klosh, lé bon pou mèt le bishik dedan, hein. Ouais. Ah, ben oui, regard sa. Ah, ben, écoute, hein. Hein. É le bishik la, ki lé bien lavé. Bien, ma mèt in ti pé de sèl, konm ma lavé osi dedan. Mé in pé mèt vinèg, mé moin, ma mèt de sèl. Ah, donc, alors, pour nettoyer le bishik, toi, tu as fait à base de sel. Ouais, ouais, ouais. Parce que c'est vrai qu'on le fait aussi avec du vinaigre, mais toi, t'as fait que du... Moin, zénéralman, mi pès in pé sitron dedan. Ouais. Mé si ou pès sitron la, i fo fé kui tout de suit parske si ou lès ali in ti pé repozé, li devien blan. Dakor. Parske li blanshi le bishik. Alor ke le sèl, non. Donc, d'accord. Hein ? Ouais, mé par kont, si ou nétoy le bishik tout de suit, ou fé kui tout de suit, ou pé mèt in ti pé sitron. Non, mais parfait. Voilà. Donc, on y va, on envoie la bishik. Voilà. Allez, alors, on dit la bishik, le bishik ou comment ? On envoie le bishik, hein, la petite bishik, hein, allez, on va y aller, hein. Voilà. La, ou pé anvoy tout dedan konmsa. Fé atansion parske sa i kol desi. Fo pa strès ali. Strès pa ali. Strès pa le bishik. Strès pa ali, hein. Voilà. É la, ou pèrd pa in grin parske o pri ke sa i kout, ou pèrd in grin, hein. Ah, fo pa, fo pa, fo pa. Alors là, ou pé mélanz ali in ti pé. La, mi pé mélanz in pé le bishik, dousman, délikatman, bien sir, hein. Tout dousman, délikatman. Parske sa lé frazil, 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 sa, hein. Donk, i fo pa strès ali, i fo pa ke ou ékraz ali avèk la kuiyèr tro, tro. La, ou mélanz pou ke lé zépis i rant bien dedan. É apré, dan in ti instan, ou mélanzra pi ditou, hein. I arèt apré, i kouv pi osi, parske i kouv pa bishik, hein. Bishik, par kont, mi pans k'i va mank in ti pé la sos. Non, non, mé sa i rann in pé son luil, hein. Ah, i koné pa. Ouais, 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 ouais. On vient de tourner, on a bien tourné le bishik, hein. Donc, ben, maintenant, on attend. On attend. On attend. Wait and see. Dès k'i komans a bouyir, hein, é ben, ou fé konm in bouyabès. Sa va, ou bès in ti pé le fé. Voilà. Donc là, je diminue un petit peu. I bouy, hein, ouais. À petit feu doux, comme vous voyez. Omoin, la, ou survèy shak instan. É pi apré, i fo dé torshon. Dé torshon, parske... Dé torshon pou pouvoir sekoué la marmit. Voilà, voilà, exactement. Bon, on y va, alors on laisse là un petit peu, mais il faut surveiller, hein. Ben, on va surveiller, t'inquiète pas. Bon, i fo pa alé asiz bat karé, hein, parske si sa fé konm banna sa bat karé, la bishik i pran gran brilé, hein. T'inquiète pas, mi rès la mèm, moin. Parske la pi bishik de l'Est, apré la bishik de Sud Sauvage, hein. Sud Sauvage. I pran gran brilé. Sa mèm. Hein. Bon, allez, à tout à l'heure. Alors. Bon, sur les... Koman mi manz pa kabri, mi sré kontan ke kèlkin i gout. Donk Julie va gouté. Julie va gouté. Lé sho, hein ? Lé sho, Julie, hein. Lé sho. Bon, on va refroidir pou ou. Hein, ah, ben, mon arivé de shop la. Alors, le cabri est bon ? In ti pé dir. In ti pé dir ankor. Lé bon, i mank de sèl, on mèt in ti pé de sèl dedan, mé in ti pé dir. La kui, sé in ti pé dir. Ouais, ouais, ouais. Bon, i va alé, hein. Ouais, ouais. Ou koup pa ti morso pou mèt desi le fé, apré, soi, hein. Épi i fo ash fin, pa tro fin. Pa ash fin, apré, i ash fin, mèt desi. Ben. Non, konmsi ke Patrick té koné pa. Non, madam, madam, pa. Ke sa sé spésialis de... Mé alor, di pa koté le fé. Non, konmsi ke Patrick té koné pa. Non, madam, madam, pa. Ke sa sé spésialis de... Mé alor, di pa koté le fé. Fo koup ali fin. Non, madam, madam, koup. Non, di koup, fo koup. Sé bon. Eh, Nico, la, sé aou, kashèt ou la, Tati, sé kashèt ou la. Bon, bon, alé. La li kui toujour. Voilà. Hein, é la, mintnan, ou sa sekoué ali in pé. Hein ? Konmsa. Voilà. Hop. Pa tro, parske sinon i débord. É on est bon la. Voilà. On attend un petit peu. Et là, on attend encore un peu. On n'a pas besoin de croûter parce que... Non, moi, j'aime quand il y a un peu de sauce. Ouais, moin mi èm pa tro kan i krout. Voilà. Donk, dan lontan, té i èm kan i krout. Oui. Té rajout in ti pé d'luil dedan a la fin pou k'i krout ankor plis. Mé moin, non. Moi, je préfère quand c'est en sauce, comme ça. Ouais, ouais. Là, on peut couper limite, ça me va très bien. Ah ouais, moin, konmsa, kan ou manz, lé pa sèk, sèk, hein. Ah oui. Parske lontan, bishik té touf, koman té fé, té in pé sèk. In pé sèk. Moin mi èm kan in pé liquide dedan. Mé apré, néna sak i èm, néna sak i èm kan lé sèk osi, hein. Hein, pa de problèm. Bah, chacun ses goûts, hein. Bien sûr, hein. Moi, je respecte, y a pas de problème. Apré, néna sak i èm avèk kotomili dedan, dot i èm pa, hein. Donc, on rajoute ça, le bouquet final, comme on dit. Non, tout à l'heure, dès que la li fine bien sèk, ma la rajout in ti pé de luil pou ke li krout in ti pé desou, mé tout an rès-, non, pa tro, mé koné, ben la, regard la. Alé, bon, la, ékout pa li, la. Alor, ou pé koup le fé, Stéphane. Voilà. Voilà. Alé, bon. C'est bon, ça va. Ça va. Mi èm pa kan lé tro krouté, moin. Mi èm kan la sos. Ouais, ben, lé bon. La, lé bien, hein. Alé, mi rajout mon kotomili apré. Non, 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 pas tout de suite. Fo lès frédi dabor, parske sinon sa, le kotomili la, hein, li va kramé par desi. Ah, d'accord. Hein, avèk la shalèr é tout sa, sa va pa. Juste avant de manger, un petit peu de kotomili et un petit peu d'oignon vert, parce que nou va fé an dé foi, in ti pé avèk kotomili, pou sak i èm kotomili. É si néna inn isi i èm pa kotomili, nou mèt in ti pé zoignon vèr. Voilà. Mé aparaman, ma poz la késtion, tout le moun, tout le moun i èm kotomili, hein. Tout le moun i èm kotomili isi. Tout le moun i èm kotomili, hein. Kas pa la tèt, kas pa la tèt isi. Ah oui. Mé bon, bon, kari bishik. Voilà. C'est joli, hein ? Très joli, ton cari. Notre cari. D'accord. Bon, tu vas te servir alors. On peut se servir, hein, on y va. Hein ? Une jolie assiette. T'as vu ça ? Hein ? Ça, c'est noir et blanc. Inoptiz, ça. Inoptiz. Voilà. Ouh, on va tourner. Pendant 15 secondes, vous allez regarder. Bon, alé, mi lès aou sèrv aou. Ok. Épi nou artrouv, hein ? Lé bon. Alor, Marie, ou manz avèk la min ? Oui, mi manz avèk la min, lé pli bon. Lé pli bon ? Lé pli bon, oui. Ah, dakor. Bon, alor, kosa ou pans, out kari bishik néna kotomili dedan ? Ah, ben, lé bien bon, hein. Mi savé pa, mé lé bien bon avèk kotomili. Bon, ou savé, parske lontan, kan papa té pèsh la, hein, papa, oui. Papa té pèsh bishik, papa, hein. Oui, oui, oui. É ben, li té mèt kotomili dedan, hein. Ben oui, hein. É moin, moin la fé parèy. Ben, lé bon. É la toujour été konmsa, hein. Oui. Toujour été bon, hein. Oui, la toujour été bon. É zot dé, ah, ou Patrick, avèk Patrick. Ah oui. Philippe. Zot dé toultan avèk la min. Ah oui, avèk la min, lé bien bon, le manzé, lé vréman bon. Le gou lé méyèr avèk la min, alor. Ah, le gou lé méyèr avèk la min. Ah, ben bon. Tu as reconnu. Ah, lé bon. Ah bon, lé pa la, mé bon. Ah bon. Ah bon, bon appétit. Mé bon, bon appétit. Merci. Patrick, ah, osi la min, sété, hein. Ah, non, mé poshèt, moin, transparan. Transparan, poshèt. Mé bon, alor, bon. Ben, nou sava, alor. Eh ben, nou sava. Lé bon. Eh ben, nou artrouv la proshèn foi. Joyeux Noël. Joyeux Noël, plein de belles choses. Bonne fête de fin d'année pour tout le monde. Et puis, ben, voilà, bonne fête aussi de fin d'année. Ben, de toute façon, on aura l'occasion de retrouver aussi. Et puis, ben, oui. Oui. Voilà. Joyeux Noël, plein de belles choses. Et puis, ben, pour une prochaine émission de cuisine sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Ben, bon appétit tout le monde. Merci.